Whiti ana te rārangi. E rōrea ana ki te pae o te ao. Toko ake noa nei te pātū pango. Tē taea e tētahi o mātou ngā tamariki te piki. Haria hoki mātou ko tā mātou tohe atu. Ko ō mātou mātua e titiro iho ana, e menemene ana me te rūrū o ō rāua māhunga. Mea kau ake kua ngaro i te tirohanga. E rere tō mātou kaipuke ki te rāwhiti ki te uru hoki. Manako ana kia wāwāhi, kia kitea he kūwaha. Auare ake, kua ngaro rawa atu rāua. Taka mai nā tō ko ngā kaumoana o mātou hoa, o mātou hoa piripono. I ētahi wā, nā tētahi poangi hauora te mera i hari mai. Kei te pai te kī a te reta a ō mātou mātua, Ka tīkina atu koutou. I kaumātua haere ahau, e tiro mākutu ana ki te patu mutunga kore, tera rangi kai awe. Crossing the line. Trapped against the equator. The black wall went up and up. None of us children could climb it. Take us with you, we pleaded. Our parents, looking down, smiled and shook their heads. Soon they were out of sight. Our ship sailed east and west, hoping for a breach, a gateway. Nothing. They were gone. In years to come, the crew became our friends, our confidants. Occasionally, hot air balloons delivered postcards. We are doing well, our parents said. We will send for you. I grew old, staring at that endless wall, that unreachable sky.